Azul fell-awen, nekk isem-iw Fatiḥa, i taddart n Saḥel. Bɣiɣ ad ferqeɣ yid-wen cchada amek i yumneɣ s Lmasiḥ, amek i d-ɛaceɣ temẓi. Nekker-d di twacult, nekki, yemma, ukma, baba, yella baba isett, d asekrani. Yectaq-aɣ lehna deg uxxam. Kul ass daymen isekker, daymen yekkat yemma. Après ma yekkat akken yemma, ur nbeqqa ma as-yekkat akken. Après nekkini ggareɣ-d iman-iw, ggareɣ-d iman-iw, menɛeɣ-d yemma. Mi yekkat-iyi, yeqqar-iyi-d toujours: "Kemm am yemma-m, kerheɣ-kem, kemmi am yemma-m, acimi temnaɛeḍ yemma-m?" Mi nekkenti ur nebɣi ara akkenni yemma. La akka, nḥeqqer iman-nteɣ, la yiwet d nekki ḥeqqreɣ iman-iw. Qqareɣ-as tiqcicin-a ffɣent akk, tteffɣent, nekk ur tteffɣeɣ ara. Tiqcicin ttḥewwisent, nekk ur ttḥewwiseɣ ara. Ma naf yemma-tneɣ deg uxxam, est-ce que ad afeɣ yemma-nni deg uxxam? As-iniɣ wissen ma ad afeɣ yemma-nni. Ima ad awḍeɣ ɣer lakul, ad afeɣ yemma ulac-itt, ad tt-rreɣ imeṭṭawen, s-iniɣ ha-t-a tura. A ddunit i d-nɛac, ikkes-aɣ baba yemma-tneɣ, i kent-ictaqen yemma ad tt-nwali. Akkenni nɛac-d, asmi meqqreɣ zewǧeɣ. Xas akken zewǧeɣ, ttɛiceɣ i twacult, llan wuguren, akka imi argaz-iw, lḥemd Ṛebbi, ad t-cekkreɣ, ufiɣ-t ar yidis-iw, iḥemmel-iyi. Baba yella isett axaṭer baba yemmut-as mmi-s, yemmut-as mmi-s, 11 n sna i leɛmer-is. Akken baba yeẓra, yettnuɣni kan, nekkni ur t-nefhim ara. Xas nekki mecṭuḥeɣ, nekki cfiɣ-as-id i gma. Après, asmi yemmut gma, baba yekkat-aɣ, ḥeqreɣ, akka yekkat-aɣ, après diɣen medden rennun-as, qqaren-as: "Ruḥ ad tzewǧeḍ. Mačči ma teqqimeḍ akkagi ur tseɛɛuḍ ara aqcic." D annect-nni i t-iǧǧan yekkat-aɣ, isekker kul ass, yeǧǧin yeqqim ur yeswi ara. Yemma kul ass yettḍeggir-itt, ttɣiman tikwal setta wagguren, tikwal tlata wagguren. Nectaq akken dɛa ay nwali yemma-tneɣ. Nectaq-itt. Ad d-naweḍ s axxam i lakul, ad d-nettaf ara d annect-nni d-isɛedda fell-anteɣ, après kerheɣ-t imir. Asmi ttbecciren, llan sin waytmaten ttbecciren-as-d i baba. Après nnan-as, asen-iqqar: "Kunwi txeṭxut. Kunwi txeṭxut, ad aɣ, tagi, ad neffeɣ abrid-agi-nwen." Ila nekk ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, ad ruḥeɣ, xas akken yettẓalla yettuẓum, mi isett. Après, ami d yiwen wass, yehḍer-as-id akkagi, yeqqim akkagi, yettnezih la télé. Yehḍer, ibedd-as-d akka Sidna Ɛisa. Yenna-as: "Ddu yid-i, nekk i d abrid, i d tudert, i d ṣṣeḥ." Après, asmi, après iruḥ ɣer waytmaten-nni. Ini-as, yesṭebṭeb-as, ini-as: "Kewt-iyi-d la Bible, la Bible ad tt-ɣreɣ." Après yekcem baba, yumen baba. Après d annect-nni i ɣ-iwwin isi i numen. Xaṭer nettwala abeddel i baba. Yella isett, yeṭṭixer tissit, yettkeyyif ddexxan, yeṭṭixer-as, yettcummu, yeṭṭixer-as. Tella lehna, ttwaliɣ lehna deg uxxam, mi ma ruḥeɣ s axxam-nneɣ, ttwaliɣ lehna tella deg uxxam. Après, nettruḥu zik tmezgida, ttruḥun ar lexla i ttɛebiden Sidi Ṛebbi, zik i lexla. Après, qqareɣ-as, amek ara ruḥeɣ ar lexla? Armi d yiwen wass ihḍer-iyi-d akka Sidna Ɛisa. Yenna-d: "A yelli, ddu yid-i, ur ttugad." Ad ttruḥuɣ, après ad ttruḥuɣ ɣer lexla, llan iqehhiren, mmugeɣ-d iqehhiren, mi tuqiɛ ara lmeɛna. Ufiɣ-d ayen fi ttnadiɣ, ufiɣ-t-id i Sidna Ɛisa Lmasiḥ.